ariko je ni subscribe mu kirundi ni subscribe marori wambaye none kuyambara kwabaye kugira isoni kuntinya cyane cyangwa utinya kamera wapi kwe je sintinya none ubona mani kurenje urameje neza ndameje neza kwe ibintu by'ibizina twe tutize bice bitugora gusoma isoma ngaha basi subiramwo urudome ntago bigeze banyigisha urudome ntago bigeze banyigisha nuru ntago nize ico naracize niki iyo bari byo nigirira no kugiye kure aho nakubona let's go tule warachi yes what's up abakunzi ba PHILBYTE TV amahoro y'Imana bane namwe twe tumeze neza namwe nizere ko fresh kandi nizere ko muguwe neza n'ibiganiro bya PHILBYTE TV aho tubazanira bamwe mu baririmbyi ariko barakora bakomedie ndetse n'izindi nkuru zigiye zitandukanye muri Buja Flavor. Yes right now ndi kumwe n'umwe mu baririmbyi bakoze cyane bariko barakora cyane kandi n'ubu bariko barakora neza kugira ngo umuziki wacu ugere kure ushike ku yindi ntambwe ishimishije bivanye n'uwo twariko mu misi iheze. Ndi kumwe n'umwe mu baririmbyi yitwa Ephraim, nizere ko mwamubonye turi kumwe ngaha. Ephraim nkundira ndakuramutse meze neza? Turameze neza turashima. Wavuze ngo WhatsApp nani ndavuze nti Facebook murameze neza? Okay, bakunzi ba PHILBYTE TV mwabonye aho turi kumwe ni Ephraim pambana hadi termino pambana hadi termino tutagashirako yes ningo washizemo inzigo just ifa ko umuntu abanyene mahoronize kuri mahoronize yes mwamubonye turi kumwe n'umuririmbyi ariko arakora cyane n'umuririmbyi ariko aritanga cyane bishoboka. Uno munsi rero nazindutse mbona ku marezo social baposta indirimbo igira isohoke yo muririmbyi nawe si yindi nyimbe y'ijya ndirimbo bayita gute? Ubuzima turi mu mani kiramena yese ni iki kimena nk'umuntu atazi icyo bisigura rya titre ya kiramena? Nibaza ko tariki je pense que tu penses ou bien tu as vu abantu mwizi gifaransa ni atari nibaza ko borindira ariko itariki 26 bazokumva ibirimwo indani ibyo twashatse kuvuga ariko bumve ko kiramena mpungu. Yes ngoma ndagutangurire akapera gatoya naho cutera ubandanye akaryoshe nigahora mwitama warambesha ufata nk'utabona wabikoze ubibona undutisha bataco bazokumarira iyo bari byo nigirira no kugiye kure aho nakubona let's go tule waracherewe. Yes ni Ephraim urumva mwamaze kumwumva yakoze indirimbo is too late na ari kumwe na B-Face on the floor. Yes kubera iki watoye warande B-Face wijya ndirimbo dusubire inyuma gatoya naho sinarose umwanya kuza kubikubaza dusubire n'inyuma canke dusubire inyuma gatoya novuga ko kwa nakoranye nawe nuko yabishatse kandi nuko nanje nabishatse nka Ephraim nk'umuntu atazi Ephraim mbega Ephraim avuka hehe amamuko yiwe ni hehe? Amamuko novuga ko ndo murundi ubwa mbere amvuka mu ntara y'Ibitoke i Uganda Uganda. Ephraim afise abana bangahe abagore bangahe? Abagore ntabo ntunze ntabo ndatunga abana nabo ntabo ndaguvuza abantu ushatse kuvuga kuvyara canke babana nyine baba kuvyara canke kuvyaza sindavyara kandi sindavyaza. Okay Ephraim ku muntu atamuzi mbe umuziki mu muziki nk'umuntu batakuzi nikiye kintu wovuga ati rabira kuri iki ucumenya?
je nibaza ko niyambona nk'uko sanzwe yambonye ategezwa kumenya nimba hora nyumva naho atarambona nizere ko hari umunsi azogira iki azokubona. Ni vyiza ko abantu sino bategeka mugabo ndagerageza gukora ibishoboka byose mu kugira ngo uwumbonye ansomwemo ibintu bintu sindi babandi bavuga nti je ndakaze cyameze kunuku kubera nzi ko ibintu bisanzwe turimo byose kimena nico gituma mvuga ni abantu ntibazovuga tujya muntu ameze uko je sinivuga kenshi uko ndi mugabo ntibavuga tujya muntu turamuzi icari yes FM mwandanye mugira subscribe kuri channel yacu ya YouTube yakubishiramo inzigo kuko batogega nije nsanzwe ndirimba man mugire subscribe kuri channel yanje FM-PHT mureke kwa tanguri wanje hanyuma ko muyikunda man sinari bwahe bwire ngene witwa kuri IG kuri Facebook FM kuya nyene FM risanzwe izina risanzwe nyene musanzwe muzi ukacushirako P na H na T ariyo PHT bisigura ni pambana hadi termino pambana hadi mwisho hadi kireweke twitege ryari iyindi collab cyangwa featuring kuri FM ubwa mbere ni ndimbo ya mbere nasohoka mani ngo twitege ryari indi ya mbere wanze sohoke ibakibanze kitumene hama vyaheze tuca twimvira gukora ibindi ariko nibaza ko korabo ibonetse tuzoyikora atari korabo nayo nyine byose tuzobona dukwa ntisigura ko kuririmba turimba kubera korabo bivanye nuko then before ya too late hari indirimbo nyinshi nakoranye n'abandi nizi nikoranye ari twakoze na King Prata be n'abandi nizo nari George nyene fire come over bari besha kagerede izo zose ni indirimbo nakoze tell me why izo zose ni indirimbo nakoze ariko nibaza ko nubu nizindi ziracabandanya ko muri stock ntizirahera twacakeneye gusa uburyo mu kugira ngo tubandanye pano ubamfu ubufasha mu kugira ngo canke support mu gatubandanye dusuguma ibikorwa bikiri inyuma haje umuntu akavuga ati jewe ndaje kugufasha nka Flame niki wa musaba nka wewe nk'umuririmbyi icambere yumva arinza aza kumfasha nuko abazikondo umuririmbyi ndibaza ko aje kumfasha bwo no mushimira no mwakira byo nama navuze nti none uri umurundi ukunda Burundi umuziki w'Uburundi ukanyima subscribe akantu fyonda ko gusa muri phone ntibinasigaye ntihage nundi muntu ashobora kuba yobibona injyawo zima dukundana man kiramena je ndashaka kumenya iyo ndirimbo basi uduhe akapera gatoya nk'abantu nyene baje kukurondera kugira ngo kapera gatoya kiyo ndirimbo kiramena gatoya tu icambere sinatakaye kwa muvuze mwaje kundondera barondera umuntu yatakaye murumva ukuntu atipe ameze akiri naco ni murindire kuwa mbere isaha nka zibica nke zitatu nitwabonana uzombwire kuko ubona kaperansa nka nayibagiye ndimbo sindayibuka neza mugandazi kandi ari yiwa ndazi ko kimena none ni giki urazi mugihe tubonane gusa urazi mu program ubwo ya soda mani wanyemerama yo mani no misikiramena mani no misikiramena mwabyumvise biriko biraza bukebuka ngiye mbere mu cyo byumva abatipe babahenda ngo naba journaliste ngo bafise kandi umse ngo nabo bafise umuduga muduga YouTube irari irariha muzovyumva rero kuwa mbere ukuri kwavyo navyo nyene birimo gasozo nkabyibagira he twabandaniye kandi usanga naje ndimo mu yo ndirimbo urimo kuri umuntu kuko je ndimbira ku bantu sindimbira ku bikoko nico gituma nawe urimo naje ndimo ariko nabi naje sindimwo nabi twese turimo neza muri gwa rukundo canke je ndiko ndumviriza ivyo kuravuga ndiko ndumva neza ko uri kuraza muri twa tu insolite tuboneka muri buja flavor twa tu insolite nyene twa tundi nibona ko bface ya indirimbo yo insolite yabivuze neza we nawe ndiko ndabona ko ari yo nzira uri kurajamo oya nibaza ko bface ni bface frame ni frame ariko warakoranye indirimbo twarakoranye igihe yari too late ubu nawe waje kiramena katwindire rero kiramena twumva aho kiraca sawa yes abakunzi ba Flip GTV reka tumere nk'abarangiza ikiyago cacu canke ikiganiro cacu ariko nagomba nkubaze ibibazo nka bibiri canke bitatu vya nyuma ni bihe bintu bibiri wari ushaka ko ndakubaza nta kubajije ubwa mbere sinova ko tugomba wibaze uno munsi nyene uno munsi aho basi mbaza ikibazo je ushaka kubera iki none nzi ko mu gushika ngaha
amarori wambaye none kuyambara kwabaye kugira isoni kuntinya cyane cyangwa utinya kamera wapi kwe Jesse nti none ubona mani kurenje urameje neza ndameje neza kwe ushumbya n'ukuri na ikindi kibazo none ikindi naco reka ndakibike inzu ikubaza undi munsi ariko je ni subscribe mu kirundi ni subscribe ko numvise umuvango bana mugire subscribe ngo ibikini mu kirundi kirundi uracibagi kandi warukiza ndaki ni gusubscribinga murakoze mu abarundi dufise kirame bakunzi ba FLYBYTE TV mubandaye mukurikirana ibiganiro byacu ariko twagomba gusaba nyine urabe nyine kirira kapera nyine abakunzi ba FLYBYTE wabwire yuko bateza kugira hariya kakaboro nyine bagire bijya baroheje kumbwira ngo ni mugende kuri subiramo abantu mugomba ko Kima TV mutayita mu kirundi man ibintu by'ibizina twe tutize bisha bitugora gusoma isoma ngaha bazi subiramo nzi gusoma urudome ntago bigeze banyigisha nuru ntago nize icyo cyo naracize niki icyo tugisimba dusimbi nini hama mwamaze kubibona muce mugenda mu fyo bivuge basi ndabisubiremo ibinyene ni F icuritse ini I amashuri yo mu Burundi ntibigeze bigisha uko ariko rero tubandanya mwabibonye mugende mu canke byakunaniye kuvuga mugende mu FLYBYTE okay mugende mu fyo n'agakengeri kuri channel yabo munashige ko na commentaire mutubwira ati mani cyo iganiro mwakoze aha naha mwarahononye aha naha mwaragize neza aha naho naho mwononye umunsi ukurikira muzohagira ukunuko hama ajya marori wari wambaye ntuzosubire kuyambara canka ajya marori uzoguma yamba byo byose turabikeneye n'ibintu kuko imfashanyo samahera gusa imfashanyo ni nzemera ni deni intererano ni je ndakunda cyane intererano y'amajambo kuri ko mahera kuko umuntu agufashije amahera nakubwira ukuntu ushobora kuyakoresha then ugusanga ari uruhombo ariko akubwira ati mwana wa mama ifo gukora ibi ukora usanga ari ibintu bifasha cyane kubw'ivyo ndabashimira cyane kandi nawe mwafasha kanya kandi nuko murakurikirana ikiganiro Imana ibandanye bahezagira akaryoshe nigahora mwitama warambesha ufata nk'utabona wabikoze ubibona undutisha bataco bazokumarira iyo wari byo nigirira no kwigiye kure nakubona hararengeranye yes bandaya mukurikirana ibiganiro byacu ndakwibutsa ko yari MC Brizo koresha umwanya nkuko natwe dukoresha umwanya nari kumwe na Efrem pambana hadi adi termino ciao ciao